Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency kaparlo Langmirchi Teron arong lapen Masereng Timung arong rongni chingrumpet pen hen-up ahi kebipon. Jasemet pen bangso hen-up ahi kebipon lake Karbi Jutang Humri Asong atum pensi patirpiponlo. Lasonsi labangso hen-up ahi kebipon along aluhi aman peng pen KJHA amaiphu Habe Teron, kongchunbang Moniram Teron, Lumarchi arong asarthe, Masereng arong asarthe, Habe Pinpo, klengdun klengsarpo atum chetongdun rinti. Lasonsi bangso hen-up ahi kebipon nangkok lake hako pen phusar phisar ahut angthun pavirve nang pu mathasi biponlo. Lason thakthaksi non ove kimi atum katini rangrang ason nangmansi puthot kepaklangpon thulo puta than pachinipon. Labangso hen-up ahi ke-en mate dojok hanjok kachuri pu lake nelitum ha ako pen riso ejang atum pensi bang nangpinchonglinlo, lasi halabangso aporom puthi pensi nelitum pini anta klemponlonglo. Labangso aporom puthi abangke nelitum ta choklim pu pelang. Lapen nelitum thek-o pu nelitum ta chipupe. Voiphit sitame kethek abangphu mate kachini abangphu aphan nelitum humri pensi labangso hen-up ahi kecho-en mate dojok hanjok kachuri aporom konatsi kelongji ma, komatsi itum aphan nangthan thekji ma pusi nelitum Karbi Jutang Humri Asong ahin pen nelitum la rongni arat a-members pen danglok anta nelitum committee arat labangso aporom puthi humri pensi nelitum non la rongni arat nelitum labangso hen-up ahi kecho mate hen-up ahi ke-en pu la dojok hanjok kachuri bangdeng abang nelitum rongni pen nelitum keklem. Lasonsi Karbi Jutang Humri Asong amaiphu pen kaningjepon ateng pulote non kevangji aningkan sitame kejutsi angdeng mate kechok angdeng sitame bipon thuji lapen lason ahut ke kethe keding atum sitame nangcherapdun pen hirjume nanghangpidun nangji puta kachiningri padopon. Masereng Timung arong. Rongni asarthe arat pen chingrum pensi nelitum chingki chingvailo. Nelitum chingki chingvai pidopon ke ilitum Karbi atum ta ako ahut jir dam pen, jir kachekak aron ajir along kopi koson ma keklem nelitum kachechini hai dolo. Lasi pini nelitum kethur uli kimi atum ta ako aron ason klem charlipon nang konatsi laso jutang, laso jubat ilitum chelong damji ma pusi puthot nelitum la rongni asar aphan nelitum budi suri charli pen puthot patirpipon nelitum Karbi Jutang Humri Asong ahin pensi nelitum la rongni arat pen chor kenaisi chepangrumsi nelitum don thomkep ra sirkep arat ning isivet dosi nelitum labangso dojok hanjok kiri pu sar palamthe pate hen-up ahi ke-en pu laso angdeng puthot nelitum ta klem nang pusi nelitum keklem kabor-ipo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.